Абзиара шәымаз, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы есымчыбжьатәи адырраҭара «Хра злоу». Иахьа ашкол хәыҷқәа рзы игеит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы. Иалҵшәахеи иҳаҩсыз аҵара шықәс ҳалацәажәарц азы иахьа астудиахь дааҳаԥхьеит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадыррақәеи рминистр ихаҭыԥуаҩ Медеиа Ченгелиаԥҳа. Медеиа Иван-иԥҳа, абзиара шәымаз. Ҵыԥх аҵараамҭа хәыҷык иацҵан иаҳдыруеит, ачымазарақәа ирыхҟьаны, сынтәагьы амшцәгьа иахҟьаны ашкол хәыҷқәа маҷк аамҭа рцәыӡит, аха сынтәатәи аҵара шықәс хыркәшан ианаамҭоу. Иахьӡама ашколтә программа зегьы ахысра? Ишышәҳәаз еиԥш, иахьа ныҳәаҵас имҩаԥысит ашколқәа рҟны аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы. Иаҳҳәар ҳалшоит, 2017-тәи ашықәс ахыркәшарахь инеит ҳәа. Аихшьаала макьана иаҳзыҟаҵаӡом, избанзар ҳара иаҳзыԥшуп аԥышәарақәа, аха иахьала ҳара ихҳаркәшеит аҵара шықәс. Иашоуп, сынтәа ианаамҭаз ҳалгеит. Мчыбжьык аҟара хәыҷык ирцәыбжьахеит, асы анлеиз, амшцәгьа аныҟаз, убри аамҭа харҭәаахама? Уи аамҭа харҭәаахеит, иара ианаамҭаз апрограмма иалгеит ахәыҷқәа. Уажәы ҳаицахәаԥшыр сҭахуп астатистикатә информациа, нас ҳаицәажәара иацаҳҵап. Ареспубликаҿы иҟоуп 152 школи ԥшь-интернатки, иааизакны уаҟа аҵара рҵоит 27 000-ҩык ахәыҷқәа. Убри аан сынтәа 11-тәи акласс иалгоит 2000-ҩык, ажәбатәи 2300-ҩык. Урҭ рахьтә 20-заҵәык роуп ахьтәы амедаль аиуразы аԥышәарақәа рыҭира азин змоу. Аинтернатқәа ракәзар, урҭ рҿы аҵара рҵоит 100-ҩык инарзынаԥшуа аҵаҩцәа. Аушьҭымҭацәа рхыԥхьаӡара уаҟа 73-ҩык. Астатистика ҳалацәажәозар, 10-заҵәык роуп сынтәа ареспубликаҿы ахьтәы медаль аиуразы аԥышәарақәа рышҟа инашьҭу. Убри маҷӡами, Аԥсны ахы инаркны аҵыхәанӡа 10-заҵәык роуп. Шьарҭ ашықәсқәа иҳаҩсыз ишԥаҟаз аҭагылазаашьа? Ҵыԥхи сынтәеи еиҿҳарԥшуазар, ҵыԥх 11-ҩык алгеит медалла ҳәа. Сынтәа 10-ҩык ыҟоуп. Ҵыԥх 28-ҩык даара ибзиаӡоуп, 5-5 ҳәа иалгеит. Уи хазуп, медалла алгареи иара 5-5 ҳәа алгареи, арҭ рыҩаӡарақәа еиԥшӡам. Сынтәа 10-ҩык роуп нас иҟоу. Аригьы маҷӡам, избанзар ари даара ҭакԥхықәра ацуп, амедал аиура. Ҵыԥх 28-ҩык алгазар даара ибзиаӡоуп ҳәа. Сынтәатәи ари арыцхә макьана иҳазҳәом, избанзар ахәыҷқәа аԥышәарақәа раан иҵегьы идырҽеир ҟалоит рыхәшьарақәа. Абас еиԥш иҟоуп нас иахьатәи ҳара ҳастатистика, 10-ҩык роуп иҳамоу медалла аиуразын иқәгылоу аҵаҩцәа. Ари ақалақь Аҟәа ашколқәа рҟны аҵаҩцәа иҟоу Тҟәарчал, Гагра, Очамчыра. Ақыҭатә школқәа рҟынтәи иҟоума абри амедаль аиуразы? Ааи, Ҷлоутәи ашкол аҟынтәи Шьалашьаа Алмас ҳәа сынтәа далгоит, ҳгәыӷуеит медалла, ахьтәы медалла далгап ҳәа. 11-тәи акласс иалго аԥышәарақәа рыҭира ианбалаго сынтәа? Заатәи аԥышәарақәа ҳәа мҩаԥысит 13-тәи ареспубликатә аспартакиада иалахәу рзын. Аспартакиада аҟны иалахәуп зынӡа 900-ҩык иреиҳаны ашкол хәыҷқәа. Урҭ рахьынтә 270-ҩык алахәуп 11-тәи аклассқәа рҟынтәи, ажәбатәи аклассқәа рҟынтәи иалоуп 215-ҩык аҵаҩцәа. Арҭ аԥышәарақәа заа имҩаԥысит, избанзар ҳалагоит ҳара аспартакиада. Аиагарҭатә классқәа инадыркны 11-тәи классқәа рҟынӡа, лаҵара 21 инадыркны рашәара 23-нӡа, абри аҿҳәара иҭагӡаны имҩаԥгахоит ҳара ҳԥышәарақәа. Сынтәа раԥхьаӡа акәны иалагалоуп аԥсуа бызшәа аҭира ԥышәараҵас иаԥсоу ашколқәа рҟны. Аҽазыҟаҵара иаҿуп ашколқәа, арҵаҩцәа, аҵаҩцәа, заанаҵ ироухьеит абилеҭқәа, ашкол анапхгаҩцәа аизарақәа, аилатәарақәа, аконсультациақәа иара азҵаара ицәырҵуа иазкны. Ҳгәы иаанагоит, ҭакԥхықәрала иазнеип ҳәа ари аус, насгьы алҵшәа бзиақәа ҳауп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ииашаҵәҟьаны, аурыс школқәа рҿы ргәы хыҭ-хыҭуа ахәыҷқәа иазыԥшуп урҭ аԥышәарақәа, ҳаргьы ҳаҭааит Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ, уажәы ҳахәаԥшыр сҭахуп уаҟа аус зуа, аԥсуа бызшәа дзырҵо арҵаҩы лгәаанагара. Ҭагалан азыҳәаны ҳа ҳахысуан акурсқәа, иара убраҟа иҳадыргалеит раԥхьа еиқәдыршәаз абилеҭқәа. Арҵаҩцәа иҳадырҵеит ҳахәаԥшырц иагу иабзоу, дара рхала ишьақәмыргылакәа, ҳаргьы ҳгәаанагарақәа адкыланы, убас еиқәҳаршәап ҳәа. Ахәыҷқәа зегьы ргәы хыҭ-хыҭуа, ҭакԥхықәрала, абри аԥышәара ибзианы иаҳзыҭиндаз ҳәа убас иаҿуп. Дара аҭаацәагьы лассы-лассы еиҳадҵаалоит ашкол аҿы. Сара сгәанала исыԥхьаӡоит, ари аԥышәара ахьаларгалаз цәгьаӡам. Дара ахәыҷқәагьы акы днарҵоит, акы днарбоит, иахьцалак аҵара шықәса анынҵәа аԥышәара шырҭиуа рдыруеит, ҭакԥхықәрала иазнеиуеит. Сгәы иаанагоит, иара аԥышәарақәа рҿы лҵшәақәа цәгьамкәа иҳауп ҳәа. Ари ашкол аҟны иҭоу ахәыҷқәа, иаҳарак аԥсуа хәыҷқәа роуп, аха убри аҭаацәа илаԥсақәа роуп. Нас иҟоуп хәыҷқәак ҩымз-хымз раԥхьа иааз, шықәсқәак раԥхьа иааз арахь. Урҭ актәи, аҩбатәи акласс аҿоуп ҳа ҳахьалаго аҵара. Уа изаламгаӡеит аҵара азыҳәаны, уажәы шықәсык раԥхьатәи ашықәс ианааилак, анбанқәа иашьҭыбжьқәа рҵара мацара роуп, уаҳа акгьы ҳахьӡаӡом. Аҩбатәи аган ҳара иҳамоуп архәҭақәа рҟынтәи ахәыҷқәа. Иҳамоуп еиҭах абри апосольство ҳәа изышьҭоу ахәыҷқәа. Убырҭ ара мызқәак, ма шықәсқәак роуп иахьыҟоу, убри аҟнытә ҳара иаҳцәыцәгьоуп иааинырсланы аԥсуа бызшәа рырҵара. Уи азы апрограмма хазы ҳара иҳамаӡам, иҳамоу апрограммақәа рыла ҳаҿуп ахьынӡаҳалшо, аха убра ауадаҩрақәа ҳазцәырҵуеит. Убырҭгьы ирҭироуп рҳәеит. Амала акызаҵәык уажәы ааигәа ус ҳарҳәеит, убырҭ ирызкны ҿыц аԥҟара ҟарҵоит ҳәа аҵара аминистрра, убри ҳазԥшуп. Маҷк абри аԥышәара акәымкәа, издыруада, зшьаҿы ҳаангылозар ҳәа. Аурыс школқәа, нас аԥсуа школқәа раасҭа хәыҷык аамҭа иҵегь ирыман аҽазыҟаҵарагь. Аха абас изеицәаҳҵои, аурыс школқәа рышҟа ицо ахәыҷқәа зынӡа аԥсшәа ззымдыруа еиҳараҩык роуп. Шәгәаанагарала абри аурыс школқәа рҿы аԥсуа бызшәазы аԥышәарақәа проблемақәа рызцәырнагар алшома? Апроблемақәа аԥышәара есымшагьы иузцәырнагар ҟалоит иара аԥсуа бызшәа азын акәӡамкәагьы, урҭ амаҭәарқәа рзыҳәангьы. Ахәыҷы илаԥсатәуп аурыс школ аҟны издыруеи, иззымдыруеи, иаҳа издыруа, аԥсуаа иаҳа издыруа, иззымдыруагьы, иара апосольство аҟынтәи ҳәа иҟоу ахәыҷқәа, урҭ зынӡа мызқәак роуп ара аҵара ахьырҵоз, урҭ даҽа формак ала аҭира иазнеиуеит аԥышәара ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аҵара аминистр аҟны иаарласны ус ԥҟа ҟалоит ҳәа убыс агәра ганы ҳаҟоуп. Егьырҭ иара аҵара шықәс иҭагӡаны, ҭакԥхықәрала иазнеиз амаҭәар, изҵаз амаҭәар, уи игәы хыҭхыҭуеит, аха амаҭәар изымҭир залшаӡом. Ҳгәы иаанагоит, урҭ алҵшәа бзиақәагьы аадырԥшып ҳәа. Аха аԥсуа жәла змоу иаԥсыуаа рызнеишьа даҽакума аԥышәарақәа раан? Мап, рызнеишьа даҽакӡам. Дара иҭоуп аурыс школ, программак ауп иҟоу, ауп аҭакгьы шыҟарҵо. Изныкымкәа иҳаҳахьеит, аҭаацәарақәа рҿгьы ирҳәоит, абри ашколтә программа ахәыҷқәагьы ирцәыцәгьоуп, анацәагьы урҭ ахәыҷқәа ирыцхраауагьы ицәгьоуп рҳәоит. Ҳара ҳаҭааит апедагогикатә институт, уаҟа ҳрацәажәеит аспециалистцәа, абарҭ ашәҟәқәа анышьақәдыргыло, изхәаԥшуа атәы убри зегьы ҳзеиҭалҳәеит Ирина Кәакәасқьыр-ԥҳа. Шәааи ҳахәаԥшып уи лгәаанагара. Арҵага шәҟәы иара ахаҭа, иара ахатә ԥҟарақәа амоуп. Хықәкыс ирымоу, илыԥшааху, иреиӷьу аҩымҭақәа аԥсуа литератураҿы анаҩсан, аԥсуа литература аҭоурыхтә мҩа аарԥшра аҵара. Ари џьабаауп еснагь. Иарбанзаалакгь, иара аԥсуа литература акәым, математика, химиа, биологиа, физика, ари ҵатәуп, ирзеилкаауам рҳәоит. Иаҳҳәап, физика ҳзеилкаауама иҳамҵар, алгебра ҳзеилкаауама иҳамҵар, иҵатәуп, ари уадтәаланы аџьабаа баны иҵатәуп. Амза зҳәа иаҵоу абри хәыҷык абызшәа аганахьала ацәажәара, абызшәа иаҳа иԥсыҽны, иаҳа-иаҳа изгәаҳҭоит ахәыҷқәа, иаҳа-иаҳа иԥсыҽны абызшәа маҷны рдырра шыҟоу. Акласс ахь ашкол аҿы днеиуеит аҵаҩы, актәи класс аԥсуа школ ҳәа ҳзышьҭоу аҿы, аԥсуа школ ҳәа ҳанашьҭа, актәи акласс алагарҭатә школ зегьы еиҳараӡак амаҭәарқәа зегьы ԥсышәалоуп ишахысуа. Иахьа. Ус анакәха, ахәыҷы аԥсшәа бызшәа идыруа днеироуп, ашкол аҿы аҵароуп иҳарҵо. Ус анакәха, нас ари ҳаргьы, ари ипроблемоуп, ари ауаажәлар, ҳҳәынҭқарраҿы ианыпроблемаха, нас ҳаргьы иашаны ҳусураҿы азгәаҭақәа ҟаҳҵароуп. Ари дара аԥсшәа рзымдыруа, ҳара аԥсшәа здыруа иқәнаго апрограмматә ҭахрақәа рыла ашәҟәқәа реиқәыршәара ҳалагар, урҭгьы ирымҵо, ҳара ҳашәҟәқәагьы ус инхо, хаз-хазы иҟамларц азыҳәан, сара иара ахаҭаҵәҟьа убысоуп ишахәҭоу, иара акласс аҿы иаҳҳәап, издыруа изымдыруа иҟазаргь, уи зылшара ҳамазар, иарҵага шәҟәқәа рыҩаӡарақәагьы еиҟарамкәа, издыруа изыҳәан иҟоуп хазы, иззымдыруа, иаҳа иԥсыҽны издыруа изыҳәан аҽырҵага шәҟәқәак. Арҵаҩы насгьы лымацара 30-ҩык ахәыҷқәа лҵаҩцәа ирцәыцәгьоуп дырҵара. Ма убарҭ аклассқәагьы хшаны, мамзаргьы арҵаҩцәа, убри аҩыза адунеи зегьтәи практикоуп, арҵаҩы ацхырааҩ длырҭоит аурок аҿы. Ҿыцрақәакгьы ҟаҳамҵар, хаз-хазы ҳарҵага шәҟәқәа хазы, ҳхәыҷқәа ҳхазы, аҭаацәа ргәамҵрақәа, абарҭ зегьы-зегьы еицылар, зынӡаск аҵара абызшәа ргәы ҳаршәар ҳәа сшәоит азыҳәан даара иазхәыцтәуп. Хәыҷык аԥсуа бызшәа апроблема ахь ҳаиасит, аха уи ҳгәы иҵхо акы акәны иҟоуп. Ихышәҳәаауеи Ирина Кәыкәсқьыр-ԥҳа лгәаанагара? Сақәшаҳаҭуп илҳәаз. Ҳара иҳамоуп апрограмма аԥсуа школ азын апрограммақәа, уи хазы программоуп, хазы рҵага шәҟәқәоуп. Иаԥсуам ашколқәа рзын уи хазы программоуп, хазы рҵага шәҟәқәоуп. Арҭ рыҩаӡарақәа еиԥшӡам. Аԥсуа школ азыҳәан ҽа ҩаӡарак амоуп, аурыс школқәа рзыҳәан ҽа ҩаӡарак амоуп. Иашоуп, иахьа ашкол аҟны инеиуа аԥсуа хәыҷы издыруагьы дыҟоуп ихатәы бызшәа, иззымдыруагьы дыҟоуп. Нормала дара аклассқәа даара хыԥхьаӡарала, даара ирацәоуп, иҟоуп ашколқәа, даара ирацәаны иахьтәоу, хыԥхьаӡарала анорма иахьахыҳәҳәо. 25-ҩык, 40 рҟынӡа иахьа арҵаҩы ианлоу акласс аҟны, иагьа рҵаҩы ссирзаргьы, иара ишақәнаго аурок амҩаԥгара даара илцәыцәгьоуп. Арҵаҩгьы иахьа ахара мацара арҵаҩы идҵаны изимҵеи ахәыҷы ихатәы бызшәа ҳәа иашаӡам. Арҵаҩы иахьа иара иақәнаго аҭагылазаашьа иҭатәуп, ицхраатәуп. Ашкол хәыҷы иахьа ҭакԥхықәрала даназнеи, иарбан маҭәарзаалакгьы, уи иаҳа уара иуоуеит адырра. Аҵара шықәсаан иуҵо, иумҵо еиԥшны ианыҟала, хымԥада апроблемақәа узцәырҵуеит. Аха аурыс школқәа рҿы излаҳарҳәаз ала, уа аклассқәа шоуп ҩ-гәыԥк рыла. Аи. Ҩыџьа арҵаҩцәа аус рыдырулоит уи акласс. Аԥсуа школ аҿы уаҩы изыҟаӡам. Уагьы рыҩаӡара еиԥшӡам ашкол хәыҷқәа? Ааи, рыҩаӡара еиԥшӡам ашкол хәыҷқәа, иашоуп, иара аԥсуа бызшәа аҟныгьы, егьырҭ амаҭәарқәа рҟынгьы аҩаӡара еиԥшны акласс еидыртәаланы ус иҟалашьагьы амаӡам. Аха уи апроблема иашаны иазнеитәуп, абри гәыԥла ашара, убри иашоуп ҳәа сгәы иаанагоит алагарҭатә классқәа рҟны ишазар гәыԥла, 25-ҩык ахьтәоу, иахьа 10-ҩык, 15-ҩык идурҵои, 40-ҩык еилартәаны идурҵои, хымԥада ари еиԥшӡам. Аха шәгәы иҭоума? Ҳгәы иҭоуп убыс абри аҵара иахьӡу, иашаны иазнеитәуп абри апроблема, иара алагарҭатә классқәа рҟны еихшазар гәыԥла иаҳа алҵшәа аиуеит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ашколқәа ашәҟәыла реиқәыршәарагьы убригьы апроблемақәа изныкымкәа ицәырҵхьеит, ашәҟәқәа ажәуп ҳәагьы рҳәоит џьоукы-џьоукы. Ахәыҷқәа ракәым, адуцәа уҩыза ашәҟәы аныргогьы иргәамԥхозар акәхап, убри аҩыза аҭагылазаашьа аиӷьтәразы аҵара аминистрра иарбан усура имҩаԥнаго? Зегь раԥхьаӡа ахәыҷы аҵара иҵарц азыҳәан ашәҟәы иҭатәуп. Ашәҟәы иҿыцны, исахьаркны ианикуа ахәыҷы, ари деигәырӷьангьы иҵоит. Усоуп иара ишыҟаҵатәу. Апроблемақәа ҳамоуп ари аганахьала, аха аӡбара ҳаҿуп. Сынтәа иҭыҵран иҟоуп аҵара шықәс ҳаналаго хыԥхьаӡарала 8 шәҟәык аҿыцқәа, ҭыжьрахь инагоуп урҭ ашәҟәқәа, аус здырулогьы ашәҟәқәа ҳамоуп. Сгәы иаанагоит, сынтәа убри, абри аҵара шықәс ҳазҭало иҭагӡаны, убри апроблема иаҳа иӡбахоит ҳәа сгәы иаанагоит сара. Ҳдырраҭара ахыркәшамҭаз иҵегь даҽа зҵаарак сымоуп сара, даҽа проблемак ҳалацәажәар сҭахуп, ашколқәа арҵаҩцәа рыла аиқәыршәара. Ҳара ҳаҭааит Ҩада Ешыратәи абжьаратә школ, еилаҳкаарц ҳҭахын уаҟа иҟоу аҭагылазаашьа, нас ашкол иазку асиужет ҳахәаԥшыр сҭахуп, нас ҳаицәажәара иацаҳҵап. Тигран Мнацаканиан Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет далганы усура ҳәа аҵара ахьиҵоз, Аҩада Ешыратәи актәи ашкол ашҟа дхынҳәит, аматематика дирҵоит аиҳабыратә классқәа арҵаҩцәа. Иара иеиԥш иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа ирылганы ашкол ахь усура иаауа маҷҩуп. Убри аҟнытә арҵаҩцәа разымхара апроблема ықәгылоуп, еиҳарак ақыҭатә школқәа рҿы. Тигран иажәақәа рыла, ари ашкол аҿы аусура далагеит ақыҭаҿы инхо ахәыҷқәа рыцхырааразы. Ақалақь аҿы ахәыҷқәа аҵара дырҵаразы аҭагылазаашьақәа еиҳа ишаԥҵоугьы, Тигран идыруеит шаҟа иуадаҩу уҩны ааныжьны ақалақь ашҟа аиасра. Аҩада Ешыратәи ашкол аҿы аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара есышықәса еиҵахоит, иара ахыбрагьы аиҭашьақәыргылара аҭахуп. Аха зегь реиҳа ипроблеманы иаанхоит арҵаҩцәа разымхара азҵаара. Иҳаҩсыз ашықәсазы араҟа агеографиа иахысӡомызт, иара убас изхымсуа амаҭәарқәа рхыԥхьаӡара иааиуа ашықәсазы иацлар алшоит. Аҭыԥантәи арҵаҩцәа ирылшо зегь ҟарҵоит ахәыҷқәа адыррақәа рыҭаразы. Аҭагылазаашьа абас ишыҟоугьы, ари ашкол аҵаҩцәа ареспубликатә еицлабрақәа рҿы изныкымкәа аиааирақәа ргахьеит. Аҩада Ешыратәи ашкол аҭагылазаашьа зегь реиҳа ицәоуп уҳәар алшом, аха араҟагьы иҟоуп апроблемақәа. Иҳаҩсыз ашықәсазы араҟа иахысӡомызт агеографиа. Убри аҭагылазаашьа аиӷьтәразы аҵара аминистрраҿы иҟашәҵои, насгьы абри арҵаҩцәа разыҟаҵара азҵаара шәышԥахәаԥшуа шәара? Хымԥада, акадрқәа рыпроблема ыҟоуп ашколқәа рҟны. Арҵаҩцәа разымхара аныԥшуеит ашколқәа, еиҳараӡак ақыҭа школқәа рҟны. Иҟоуп ашколқәа арҵаҩы маҭәарк, ҩ-маҭәаркгьы анеилеигӡо. Избанзар, дахьрымам арҵаҩы, иара иахәҭоу арҵаҩы дахьрымам аҟнытә. Ари апроблема иаарласны иуӡбо проблемаӡам. Сынтәатәи аҵара шықәси иҳаҩсыз аҵара шықәси еиҿырԥшны иҟаҳҵозар, 143-ҩык арҵаҩцәа рыла иаҳа имаҷхеит ари акадртә азҵаара, аха ари апроблема ҳаӡбеит ҳәа ҳазҳәаӡом. Ҳара ари апроблема ҳаӡбоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети ҳареи ҳаиланы. Проблема ыҟоуп иара Аҟәатәи араион мацара акәӡамкәа, Очамчыра араион, Гагра араион, Гәдоуҭа араион, Гал араион. Азымхара ыҟоуп абас еиԥш иҟоу амаҭәарқәа рҟны алагарҭатә классқәа рырҵаҩы, физика, химиа, географиа, биологиа, информатика еиԥш иҟоу амаҭәарқәа разымхара ҳамоуп. Ари проблеманы иҳамоуп. Ус шәҳәеит шәара, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университети ҳареи аус еицаҳуеит. Издыруеит сара, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет афакультетқәа арҵаҩцәа хазыҟарҵо уахь конкурсда ирыдыркылоит абитуриентцәа, иашами? Аха убри аан рдыррақәа аҩаӡара шәышԥахәаԥшуа шәара? Еиҳа ихьысҳауп урҭ рдыррақәа, са сгәаанагарала, иара аректоргьы изныкымкәа ҳдырраҭарақәа рҿы убырҭ азҵаарақәа дырзааҭгылахьеит. Арҵаҩы иакәым, зегьы есымшагьы аҽазыҟаҵара аҭахуп. Иара арҵаҩы изанааҭ убас иҟоуп, уԥсы ҭанаҵы есымшагьы иара уаҿызароуп, есымша уара уквалификациа уара уаҿызароуп, арҵаҩык иаҳасаб ала аус ууазар. Иара педфак ҳәа изышьҭоу афакультет ахь ицозар, урҭ иаҳа альготқәа рымоуп. Иҟоуп аҵаҩцәа здыррақәа хьысҳау, урҭгьы рыдыркылоит, аха агәра ганы ҳаҟоуп, ԥшьышықәса, хәышықәса аҵара аҵаны уи идыррақәа иаҳа еиӷьхап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Шәақәгәыӷуеит Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет. Ҳақәгәыӷуеит, ааи, ҳақәгәыӷуеит урҭ иаҳа иазыҟарҵап ҳәа. Насгьы апрактика иахысуеит. Ус ҳҳәар ҟалаӡом зегьы даара иԥсыҽуп ҳәа. Астудентцәа бзиақәа, алҵшәа бзиақәа зауагьы ҳамоуп, урҭ ҳара ҳреигәырӷьоит ашкол аҟны иахьнеиуа. Ас еиԥш иҟоу азанааҭ ахь, иашоуп, имаҷны ицоит аҵаҩцәа, иаҳа ирҭахуп економика, иҳақьымхарц. Избан, шәа шәгәаанагарала, ауалафахәыма? Ара ауалафахәы мацарагьы акәӡам. Арҵаҩы иҩаӡара ҳаракны иҟаҵатәуп иахьа аҳәынҭқарраҟны. Убриоуп иҳараӡак абри проблеманы иҟоу. Ауалафахәы адагьы арҵаҩы ивторитет шьҭыхтәуп. Абриоуп иҳараӡак абри проблеманы иҟоу. Ҳаиҿцәажәара хыркәшамҭас абри иахьа иаҳҳәаз зегьы аихшьаала ҟаҳҵозар, зегь реиҳа ихадоу проблеманы шәара ишәыԥхьаӡои? Акадрқәа рыпроблема, ашәҟәқәа рыпроблема, аматериалтә ҭагылазаашьа проблема, аматериалтә-техникатә ҭагылазаашьа проблема ашколқәа рҟны, ари зегьы проблемоуп. Аҵара-ааӡара аҟны, апроцесс аҟны иҟаӡам ихадароу азҵаара ҳәа, азҵаарақәа зегь хадароуп. Аҵара-ааӡаратә процесс аҟны ииашаны уазнеирц уҭахызар, азҵаарақәа зегьы ихадоуп. Иахьа ҳаушьҭымҭацәа ашкол иалго ирашәҳәари шәҭахи, ирзеиӷьашәшьари шәҭахи, насгьы уажәы дара азанааҭ алархәуеит, иашами? Ааи. Убырҭ, убри алхраҿы шәара ирашәҳәари шәҭахи? Гәык-ԥсыкала ирыдаҳныҳәалоит иахьатәи ҳаушьҭымҭацәа ашкол алгара. Иахьа дара ирзыԥшуп аиҭакра дуқәа, аихьӡара бзиақәа. Ҳгәы иаанагоит дара рылшарақәа шаларгало иара ҳАԥсны аизҳазыӷьара азыҳәан. Еснагь игәцаракны, сгәы иаанагоит, ҳара ҳаушьҭымҭацәа ишроуа ҳмилаҭ ахаҿра, аԥсуара. Ирзеиӷьаҳшьоит агәамч, алшара, рзанааҭ иалырхуа аҟны ақәҿиара дуқәа. Аԥсны иаҵеимшны иазыҟалааит ҳара ҳаушьҭымҭацәа. Мҩамш иқәлааит. Иҭабуп идуӡӡан, абри ала сызҵаарақәа харкәшоит. Ҳтелехәаԥшцәа ишәгәаласыршәоит, астудиа ҿыц дсасны даҳҭан аҵареи аҭҵаарадыррақәеи рминистр ихаҭыԥуаҩ Медеиа Ченгелиаԥҳа. Абри ала абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаиқәшәоит иааиуа ахәашазы.